Okay, I'll lay me an talt ítach a scríb tú ar an Irish Times le déine. Ar bhrisin at cuasaí sa hort dom faoi do chúra do grád an Ghaeilge agus an sin chun acra a hort star néisiúir faoi cadmhíle rá go san alt sin an Irish Times. Yeah, so her Emma Dabbery Kester on alt shit a screeve o have a Ghaeilge there agus we all saw station of agus near visible garage shin can all on Flanavian can all ear slar yana like a crohu go really let da agus rinne sé all war fads the Irish Times magazine on their shocked and shit agus we miss a cap in large from a high féin national Ghaeilge agus kilo mo pastel tree mo hail national Ghaeilge come agus could score horna sé agus they make gear come raw knock around sé Kate Fogade darful come on ground and gur hesting me féin on changa isho dumsa agus rudi mar sin so if you make gear vet unruch agus we did it on sauce leis out for me ashel is all out as we make whole sauce like kuche gachach agus near me like Sue leis agus we throw them come off the is a good garage should le torly mar ein am and Larry then a da amach the man and Aaron torly so should go so inspiration. Lei mé na lehannig Wikipedia agus Wikipedia fios a né agus tá céim a got agus MA a got nachhfuil? Tá céim agum fun céim agum sa Berlin le meán agus Stadar Cultura ó IDT agus an sin rinne mé mástrucht sa Coláiste sin comá sa Scoil Náisiúnta Scáileán podcast production. So bhí tá skillne the man agam agus fi goni sim agam sim man so Thomas has to go the horse sin denta agam mar captain tasha teresh Carolo mo have lart mock be agus mo skill le gomas the man agus tasha time tá céim a gom san ar seacht fashion tugan na cuasaí man conversáide sin capan sé lán muoín déit na thugan ó heh bheith caint amach agus tá bainte go le ortaí freisin nachhfuil? Fi láir tá mé ag obair sis le réimse digitalach de postí óga agus deganá bhí me leirtear na stáisiún radio an sin cosúla radio na bhilteachta agus Radio 1 agus 2FM orintanta comá so tá sin go jazz cinál rudí difriúla agus sin an rud like hogan Ghaeilge na deisina sin lum so mar dúirt mé san alt tá mé chosáasta bhfuil a Ghaeilge agam mar sin cad rinne sé lum sa lá nniu carriag sé lum agus sin cad ceap ma hisismóirí chomá gur carach sé lum sa tachaí agus sin cad a háirla so tá mé an fála sin. Chun caint teile faoin Ghaeilge an sílan tú go bhfuil fás maiid tar éis teach deir na teanga in maiile lé ón am a raibh tú ag freastal ar an scoil? Ceap mé rá like níl mé rochínta fí bhailiachtaí go thomláin ach mo hí féin like agus a daoine tá mé tar éis buaile le ceapantá Ghaeilge fás go háhór seo I maiiliachtaí agus sin an rud like orintanta bradín chuile den tír canál ar bhailiachtaí cosúla féidir níl an Ghaeilge ar caiidán chomá sin ach like níl sé sin fear tá Ghlór daoine difriúla an seo ag leart Ghaeilge agus caiidán difriúla ag daoine agus tá mis tar éis an Ghaeilge eilm ní caiintear a bhúchas mé ach bós tá angrá an Ghaeilge agus tá mé gladint ará lom tá mé gur fiasta chuir mo chuid Ghaeilge chumá tá mé tar éis cuasa eile a Gaelcholáiste agus tá mé déile mo chuid iireachta agus ceapan chuir go athraí an meon sin ó heh Ghaeilge bailíoch lia níl sé sin cearach tá mé géirí go mbeidh gach éí ag leart Ghaeilge go mbeidh grá gach éí den Ghaeilge so ní dólam go caríonn cinál an meon sin atá cinál ordnóach ará níl Ghaeilge bailíoch lia chomá sin. Agus tá Gaelcholáiste Mhuire agus is dócha go mé ar leiad péra eile oscailte sa phríomhchathair na gearblionanta atá amach rán.
Stasca lei sin. Ar le méid gart an bhfuil tú mar iiriseoir nó tuairiscáil de radio na Gaeltachta? Ri mé raid tuairiscíocht lo Hannah agus Larry mar a chuid chlóracha deaganá comá, ach níl méid obair lo I gcónaí nó éadrod mar sin, An bhain tú mór an aiseolalas óla as a bheith a chainseoir lífa Ghaeilge? cínte, tá daoine gcónaí léir sim I mo chuid, sim sa Ghaeilge agus fós cairn sé ar gcónaí go dtí lániu agus, sin chud a crutha gan alt comá daoine eile beidir nach clúla fum Hannah, bhí siad bhí ine arthú agus raid daoine bhí siad sásta faoi agus raid daoine eile lech raibh agus sin bhfuil taithí ag fástiús, bhí raid daoine a bhí grála faoi agus nach raibh sásta, go mbeidh páiste le chúra imreach ag leir Gaeilge nó Gaelscoil agus ruirtí mar sin, so tá dearrodí eile agus drochrodí eile cai mé rá agus capantá sé tábhaach inniu cinál leirt fao sin, capantá go leor daoine ag leirt amachchanis bhí na Ciníochas difriúla tá si tar éis fullant we agus tá sé sin an tábhaach agus go bhfuil I de fáiste agus is scoil le chomá, tá mé gcónaí rá go sé tábhaach go mbeidh muidir leirt faoin Ciníochas a scoil agus go mbeidh Iúchas ann a thaobh cineadh mar tá sé ann ní gá ná gá leirt faoi tá sé ann agus tugann go bhí daoine clúthúlach ar leirt faoi ach níl éon maithas lei sin mar An a bhéin taithí go lei sin as uachta bheith ag freastal ar Gaelscoilna? Well, cínte bhí sé difriúil mar deaganá scoilna all gealaíd Gaelscoilna, so cínte bhí sé dachar ag ámanta agus cínte bhí daoine ann nach raibh taithí acu le daoine le dá agus níor is acu méidir chun is leirt le daoine le dá agus ruí mar sin agus just inis agus rís tagartí cinál anolach comá. Ach capitá sé sin ag athú písa beag de réir chéile so tá mé ag sú leis an tairí go mbeadh sé níos fearr ó thaobh sin. Ok, an bhfuil éon plan na fád teirmeach a go don tauciála? Right chulscríomh tá mé obair right chulscríomh fí láthair agus tá mé ag sú le chlór fáisnéise chomá so tá mé ag sú leis sin ní féidirlumm leirt faoi go thomláánach tá mé ag sú leis na chulscríomh I le chuir amach an sin cínte.